Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Leviticus, Kapitulo 19, versikulo 3. Masapol araaman ti tunggal maysa dagiti naganak kenkwana, kat ngilinan nyo ti aldaw a panaginana, akas imbilin ko. Siyak ni Yahweh a Diyos yo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Ay na, nasaya at matbarok ta nakaawit ka. Mano at tawanan ngay nururay na kakaninanang mao. Sa dino ayat inapnapanam, nagbayak kang awan. Saan mi matngam mo no sa dino tayan mao? Apay ay, masapol adamagan nyo dagita. Saan ako nga ubing, tatang? Awanak itinabayag, tanapanak nagtrabaho. Ay, anak ko, saan ka kuman apumanaw? Dito'y kan, tasi katimang talon iti dagatayaw. Saan mi nakabailan ka ni nanang mo ti agtalon? Bakit kanlakay kami? Ay, diyak kaya ti agtalon, tatang. Ammuyo dayta. Nagawidak, taumay ko alaan ti tawid ko. Anya? Naskan nga itidyon ti tawid ko. Hunayin, nabiyag kami pa'y ka ni nanang mo. Ala, umon ti tawid mo. Alaag ti tawid ko, tailakok. Baybay andak iti kayat kong aramidan iti biyag ko. Napanandan ngay ni Peter lakay. Rimwar, mate. Di na imbag ano sa dino ti papananda. Diya kung dinamag ata, bugkawan nakmud no agdamagak. Mano atawen asaan anagaw-awid diti balay. Kasla kagura na tanaganak na. Saan natansa kailiw Apolos? Bakit? Nasa isaya at kumano saanan apumanaw, tapno isunti agtalon. Kat no umay na ka no alhaan ti tawid na. Anya, Dahil ti rason na no apay ang nagawid. itad mo ka din titawid na lakay. Nadamag mo ka din no, adan pamilya na. Awan mo tinadakdakamat na kanyak. Panagkunak kahit barupay ni Peter. Ne, an-anun na nga ron ngay titawid na. Apay akayat na nga alaan. Daytay tati pagbutbut nga bakit. Ang mga naaramatin na lang iti barkada na. Sigurado, ibusun na lang iti bisyo, titawidin na. Naimbag man tanagawid kamutlaangan, Manong Peter. Nagbayag nga inururay da ka. Kumayak ag bakasyon, Ay, nasaya tanagawid ka. Si kantimang talon iti dagadananang kantatang. Ay na, amumat asa anak anarwam nga aggamulo iti daga. Ay, katsursurwam Umay ko lang alaan ti tawid ko. Anya? Ay, gaya manong. Ada ka din pamilyam? Nakiasawa kan, adi mo imbagbaga kada kami? Saanin nga uso ti asawa ita? Nagado di ta babay. Numaumaam, di panawa mon. Saan kalataan nagbalbaliw, Manong Peter? Anya ngay nga ruti kayat mo nga aramidan. Aglaklakay ka, abaro? Bayaw! Umaykan, taginom ta. Ay kat na abayaw. Aginom kayo manan? Italaeng, tasimang pet ni Bayaw. Nalpas kayo na naginom ka ni Manong Peter? Oo na. Nagawitin ni manong mo. Nagaduti istorya na. Ato ka no gayam ti barkada na. Bakit? Ay na, saan mo kuman a pinagawid? Amangan no agwala manen ija ayan datatang kananang. Ni,
Apay, di lang mabutangan kadagiti naganak kada kayo, ta agwala. Ay na, maditi ugali ni Manong numabartek. Kasanaw, ipilit mo tinagawid. Bakit? Kung nakamaturong langan dito, balay nagawid matlata. Inton maminsan nga awisen na ka nga aginom. Ibagam asaan ang mabalin. Maditi ugali na no daytay mabartek. Nagawid gayam ni Manong Peter, tatang. Sa dinungay ti ayan na. Remuar mahit asaan ang nagpakada. Kat, kumusta ka nung ay tibiyag na ita? Awan tinadakdakamat na. Basta tiinyunay-unay na. Nakawid ta umay na alahan titawid na. Day talaang? Uy, balasang kaw. Pampanunutan mi kaninanang mo no itid min titawid na. Kat, ito dyan ano isuti kayat na. Si bibiyag kami pa imot kaninanang yaw. Ay natatang, ito dyan. Amo yung matanti ugali ni Manong Peter. Isuntuman day tanti panggurguraan na kada kayo. Nagalasan. Awan paimad na imas amasida. Simang pat kagaya man, Manong. Ha! Uy! Ti pagsuswerte siya kakabsat ko. Adon sa kanon tinaurnong mo, ading. Mangibingay ka mamatan eh. Amin na kwarta dananang kantatang. Sikatin ang ibos. Ni Manong mat. Ay na, nabartek ka manen. Iso akas na tibagbagam. Pudno mata! Pinagadal da ka dananang kantatang. Sika tinakausaran amin ang kwartada. Iso nga ita. Umay kumatalaan ti para kanya ka. Ay, di mo amo ti sasawa, Manong. Maalagtugaw kakit din ta idasaran kay ti kanam. Ay. Di nakmansuruan, Vicky. Saan nagaputa profesional ka kat dikdiktaran na ka? Ay na, Manong. Saan na kumamat nga itudo-tudo akas ta, ah? Itala nagawid ka. Nabayag asaan ka nagpakpakita kada kami. Ita, kasta ti araramidam. Puro kayo amin nga wan serbida! Manong! Huston! Saan ka kumamat ang agibuong iti gamit? Husto daytan, makariing datatang gananang. Ha? Ay una yan. Apay dagito yung nagaduan na buong dito yung kusina yo, Vicky. Anya tinapasamak. Nagwala ni Manong Peter idirabi, Manang. Anya? Ay una yan. Saan la ko man ang nagaw-awid no kastamot lang ti aramid na. Saan ako na asimrak iti trabaho. Tanagado ti linisak. Kat, ayan nga ni Manong Peter. Nakaturong pa'y. Rumbang ko maasaan nga umininom iti arak. Tamadi ti ugali na no nakainom. Kunak no nagbalbaliwan, tanabayag nga awan ditoy. Ad-addamot akimaro. Anya ayat ti makagapo. Apay ang nagwala. Ay na, jay tawid na Alaan na kanun, ta umadayon ditoy. Itidala ko man, tapno agtalnan. Buriburan na tayo amin no saan na amaala day ta atawid na. Nay, saan kan samot ang makapangan, Barok? Anya ayati kayat mo akanan. Awan ganas ko amangan. Didak pilitan. Natnatang lang amin ti sidsidaan mi dito'y away, anak ko. Taisumot ti adda. Panawandak man dito kusina, nanang. Jak kayat nga umaydak disturbuan. Ay, sige, anak ko. Nuday ta ti kayat mo. Itidyo nga minun titawid ko, takayat kung ti pumanaw ditoy. Pagtungtungan mi kan ni tatang mo day ta, anak ko. Itidyon, tadan nakasaritak nga hente. Ilako kung titawid ko, takayat kung ti pumanaw ditoy. Masikuranak amang kitkita kada kayo. Bayaw, awan sama ti araramidem. Madama ti pa nagmulak dito bangkag ko, bayaw. Kita mo, naglawan ti namula kiti natang. Pisardang mo pa ila dayta, entakid di aginom. Ay na, pasensyakan bayaw. Ngamjak mabalin nga itantan ti pa nagmulak. Amamit, agin roll manin dagito ubing. Ay, masikuranak. Awan ti mararamid ditoy. Rugyam kit di nga minun tagtalon Nabayagan na saan na natalon ti dagadanan ng kantatang. Ururayak lang nga itinda titawid ko. Dahil talang matirason na apay nagawid ak.
Aya. Kunak no may muyawis ti panangasawa mo. Ano, di babae di ta, bayaw? Ang bayaw, ang mga no dagita babae nga ibagbagam ti mangibos iti kwartam. Sayang ti biyag di ti rabaw ti daga, bayaw. Naawan ka iskan na abanag ti pakaibusan ti kwartam. Numabalin, saan kami kumapay nga agkita kin ni Manong Peter, nanang. Napudot pa'y laang ti ulo na kanya. Ha, apay kano aya, anak ko. Nasakit pa'y laang tinakam na, ta siyak ti pinagadalyo. Siyak kano tinakaibusan ti amin akwar tayo. Iso arumbang la kano nga alaan na titawid na. Ha, kasta ka de. Kan uray da kayo, nanang. Nasakit tinakam na kada kayo kinitatang. Diyak kaya't abugbog kawan na kayo. Lakay kan bakit kayon. Saan na kayo pa'y nga amo nga irespeto? Ay, bayamon, anak ko. Inan-ano sak tinagadal. Nag-working student na, tapno makalpasak. Di na amo dagita arigrigat ko, nanang. Saan mo natutupan ni Manong mo, anak ko? Saan mi akayat nga agriri kayo nga agkabsat? Iso ti makiririri, nanang. Iso asaan kun ama pasensyaan. Talaga asong bata kun. Lakay! Lakay! Ayan mo! Adak dito kusina. Ay na, inka man anawaan ni Manong Peter. Agwalwala manan ija kantina. Anya? Inka anawaan, sakbay nga umay dagiti pulis. Asino man nun ayatin ang painom kun kuha na. Dagiti pada na nga ah. Bayaw, agawitan. Ang mga naumay dagiti polis. Ibalod da kaging gat mausawan ka. Naman kabutang ka. Kaya't kuti makipinatay! Si kagit di mat. Ugalim pa'y laday tayo di. Aging gayta, kasta ka pa'y lang. Ikatum ka din day nga ugalim, bayaw. Kasto nga ti kaya't ko abiyag! Umay kan. Parang tangay, bayaw. Iyawid ka ni Jabalayaw, bayaw. Dito ay ti paglal nga gawet. Makita mo, talaga nalaos ti Bartek mo, bayaw. Di mo pa yun amo ti pagnan nga gawid. Kabalak ti gawet bayaw. Isto baybayanak lang. Kaya't ko nagsubli di kantina. Tamakipinatayak! Saanin, bayaw? Agawid takit din. Narigat tagpausaw iti pagbaludan. Ay, buwisit. Awan pa'y nalamiis at anumat! Malas! Ay, Peter, Baraok. Ayan di paborito yung anak. Tapaglutuwak man. Napan nagtrabaho ni Vicky. Accountant di kabsat mo. Amo ka! Ginastusan nyo gayam, di nakaadal. Anak ko, ni Vicky ti mangmangtad iti kasapulan mi kaninanang yaw. Isu tagas-gastos dito'y balay. Saan na masapol nga ipanakal yun dayta? Rumbang langmat nga ramidan na dayta, ta iso ti ginasgastusan nyo ide. Ay, kasano nga itod mi kan katitawid mo? No saan ka mo't nagbalbalew? Idad yung titawid ko! Takayat konti pumanaw dito! Saan mat kanon anagaw-awid ni Manong Peter, lakay? Ni, napanan na ngayon. Madanagan datatang kananang. Ay, ang mga napanmanan ka dagiti barkada na. Asino nga'y abarkada na ti ayan na ita. Nagadumat ti barkada na apuro bartek. Bayam, tagdamag-damag. Wen gayam, naibagada na ng kantatang nga iteddan ti tawid na, tapno agtalnan. Ay, sus, sigurado. Ibusin na lang iti barkada na titawidin na. Aramatan da iti sugal kan babae. Sigurado nga ibisyo da. Makaamumutin iti biyag na. Nabirukan da ka din ni Manong mo, Peter, Vicky. Saan pa'y nanang? In-report kon kadagiti pulis. Amanon nga aldaw asaan anagaw-awid. Ay da. Nanang, saan kayo ngagsangi? Napanan nga rodan nga ni Peter. Pakaamanda tayo kano no adan impormasyon da may papankan kwa na. Itad min di tawid na anak ko. Tapno saan na tayo akagura. O nanang, itid yun. Mabit lang nanang. Ang mga nupulis da ito umawawag.
Ni gaya manang Estela. Hello? Vicky, Manang Stella, nabirukan da ka din ni Manong Peter. ada kami ka ni Manong mo dito yung morgue. Anya? May mi binigbig da ito yung bangkay ti lalaki dito yung biktima ti salvage. Kat ni Manong Peter. Anya? Saan da nga mo, no? Asino tinagpatay kan kwa na? Ado si tama ti paltog kan kwa na? Hindi nagday tinaunag arasin. Anak ko, anya tinapasama ka ni Manong mo, Peter. Asino da ita kasarsaritam? Membro sama tinagkalas sindikato ni Manong Peter. Diyos ko! Rumbang